Daw nagnubo-nubo sarang manok subong kay damo gilang supply subong sang manok. Okay. Pag sugod ni sang Bermans, unsang sanok lang ni nagnubo ng presyo anay. Sa ate ligad pa na nubo na pag Bermat na nubo pagkikita ang supply grabe damo manok gid. Okay, pero din niyo pa ni ginapanguha ang mga Diri lang sa Negros hindi lang sa Negros. Dari lang sa Negros nga bahin. Oo. So mga pila ni subong ang kilo sa mga manok nito. Ang manok subong depende man sa supplier may ara 190. Sa retail na ha. May ara 180. May ara pa gani 175 kati mga blue backyard bla. Mas barato yaglaya kung pa ang naga-backyard sa ano. Blue bahado sila kati lain niya ang quality sang farm kag backyard mo. Okay. So far ang mga kilo subong tagpila. Sa retail, Ang inyo di lang nga ginabaligya. mga 180. 180. Pila gani ang pagnubo sini? Pulo ko hasta sa 15 pero kay iba nubo man mo. Okay. Ano din gani mga ginapang baligya mo ni ginapang chop ang mga Choice cut. Choice cut yati lain na yung mga 200 na ang kilo. Sa choice cut sa lain sa buo. Ang bilog ya mo naglang tagwan na 71 kilo. Ang napang chop na nga daan mga tagpila ni 200 ang kilo. 200 ang kilo. No? So far kumusta ning bakla na iman ninyo? Hina subong ay kido pigado. Way man okasyon. Pero ginagalaom ka mo by this December masaka gini presyo. Masaka gini pag may okasyon niya. Mga bulubanta, yung mga pila na yung mga kilo, sinaya nila. Laban-laban, bro, ang buo, ang bilog niya, mga kapital siguro sa 180 o 175. Pero pila din yung bilga. 200 na siya sa bilog. Oo, ang choice cut. Madaga na siya sa 210 to 20. Ano ninyo yung expected nga presyo sa mag-abot na yung December. So far, damo man ang gabalakal din sa inyo. Subong hinagid. Kung may okasyon damo gid. Kung na-expect na naman. Kasi good morning sa akon mga suki. Kadto lang mo di sa Dindin Manukan sa Burgos.